is me, Kenny Alcantara. Please like and follow IMJ Interactive. ng hangin at sa tuluyang pagpasok, matatamis na ngiti ang sasalubong sa'yo. Gawain namin ay nagpapadali sa pagtutulungan na ganyong sama-samang nananalig kay inang Peñafrancia. Hindi na kayo dito sa masayang lugar. Hindi na kayo dito, kami nagkakaisa. Hindi na kayo dito sa puso ng Bicolania. Alinaga, tuloy ko kayo sa maubang lugar. Tahimik at masaya, naglalakad sa maayos na kalsada. Sa iyong pagdisal, magandang ala-alang di mo malilimutan. Gawain namin ay napapadali sa pagtutulungan na ganyong sama-sama nananalig kay inang Peñafrancia. Hindi na kayo dito sa masayang lugar. Hindi na kayo dito, kami nagkakaisa. Hindi na kayo dito sa puso ng Bicolania. Tuloy ko kayo sa magmang lugar. Minsan man kami nadapa. Pagpangalan aming ginagawa. Hindi na kayo dito sa masayang lugar. Hindi na kayo dito, kami nagkakaisa. Hindi na kayo dito sa puso ng Bicolania. Ang inaga, tuloy ko kayo. Tuloy ko kayo. Tuloy ko kayo sa maumang lugar.
Magalang asin, mabubuot na tao, mapahuwin man o may edad na. Gabos may malasakit sa kapwa, magdyan na digdig, makiiba ka digdig, sa syudad na matuninong masing maugma. Digdi ang bayang tang naging youth na Daganaga, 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 Daganaga. Ikaapusing dagambus na nagkenyo, magalang asin mabubuot na tao, mapahuwin man o may edad na. Gabos may malasakit sa kapwa, magdyan digdig para sa mapusog na lugar. Dapat gabos kita mag-iskusar, punduhon ng droga, asin ibang bisyo, tabangan kang opisyales. Bilang jovenis sa syudad ko, gagamiton ko ang boses ko para maka-inspiranin mga taong alanganin, tabangang tasinda. Tarabang sa naga, mga hovines sa mga pag-asa, mga talentadong mga nag-emyo, pinakamauray na ipapadaog. Di ako namundag para sa mga magurang ko na tinawan ako ng buhay. Salamat po nang dahil sa indong may boses mo niya na nakiaram. Ginibo ko inita ako may pakiaram, di sa tumbanwaan da ipabayaan, magagayong lugar kadakol na pwedeng pasyaran. Basta da imagati sa tung atamanan, sa sadit na bagay ika makakatabang. Sana mas maging mauswag ang syudad, mapahovenis man o dawa pa igong edad. Basta gabos magtabang-tabang para sa ikakarhay, ibuhon ta ang dapat kung anong siyang maray. Dagambus na nagkenyo, magalang asin mabubuot na tao, mapahuwin man o may edad na. Tapos may malasakit sa kapwa, magdyan na digdig, makiiba ka digdig, sa syudad na matuninong nasing maugma. Digdi ang bayang tang naging youth na Daganaga, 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 Daganaga.
14. Rivalry. Foul number 18. First personal foul. Foul number 8. First personal foul. 17 foul.
Back to the boogie.
Foul number 16. Substitution. Penalty. Foul number 21. Substitution. First quarter.
leave your thoughts or your messages using our official hashtag. That's hashtag #Season 2. And for your thoughts about this game and your messages, you can tweet using our official hashtag. Hashtag Season 2.
For lead seconds, make the play. Number 18. Six minutes and 20 seconds remaining time for the second quarter. Run score 414. Still number 8. That's it for the first shot. Number 7. Number 7, first personal foul, 4.
6. Number 6. Wala, wala yung results. Number 22. Number 9. Substitution, Tigers.
Ika ako sindag ang buhos na naggenyo, magalang asin mabubuot na tao, mapahubin man o may edad na, gabos may malasakit sa kapwa, madyana digdig, makiiba ka digdig, sa syudad na matuninong masing maugma, digdi ang bayan tang naging youth na Taganaga, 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 Taganaga. Ika ako sindag ang buhos na naggenyo, magalang asin mabubuot na tao, mapahubin man o may edad na, gabos may malasakit sa kapwa, magdiyadigdig para sa mapusog na lugar. Dapat gabos kita mag-iskusar, punduho ng droga, asin ibang bisyo, tabangan tang opisyales. Bilang jovenis sa syudad ko, gagamiton ko ang boses ko para maka-inspiranin mga taong alanganin, tabangan ta sinda. Tarabang sa naga, mga jovenes sa mga pag-asa, mga talentadong mga nagenyo, pinakamaurag na ipapadaog, di ako namundag para sa mga magurang ko na tinawan ako ng buhay. Salamat po nang dahil sa indong may boses mo niya na nakiaram, ginibo ko inita ako may pakiaram, digdi sa tumbanuaan, dai pabayaan, magagayong lugar kadakol na pwedeng pasyaran, basta dai magkati sa tung atamanan, sa sadit na bagay ika makakatabang, sana mas maging mauswag ang syudad, mapahovenis man o dawa paigong edad, basta gabos magtabang-tabang para sa ikakarhay, libuhon ta ang dapat kung ano siyang maray. Dagang buhos na naggenyo, magalang asin mabubuot na tao, mapahubin man o may edad na, tapos may malasakit sa kapwa, magdiyadigdig, makiiba ka digdig, sa syudad na matuninong nasing maugma, digdi ang bayan tang naging youth na Taganaga, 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 Taganaga. Shoutout po sa ES Finalist, and kay Liza. Happy New Year po. Alright, we're now to the third quarter
Lily NCF Tiger. Next game will be NCF Tiger Seniors versus Youth. No good. Follow up. Tigers, 8 games for winner.
21. Number 21, third, first foul, offense. Overcrowd daw kayo doon. Ilan pa yan? Pwede na ito magpapayako sa atin yan lahat. No good. First foul.
Number 4, personal foul. Second, team foul. Warning for exclusion. Hold up for the first one. Number 2. Running score 119 versus6 minutes, 10 seconds remaining. Or the final period.
14 seconds to shoot. Number 6. Number 2. Number 16. Now pass. Stolen by number 16. Number 16. Number 10. Against the Giants. What a wonderful shot by number 10. First person foul for number 7. He makes the first one. Number 3. Foul number 7. Second personal foul. Fourth team foul. Warning for penalty. Number 3. Number 7. Stolen by the Niners. Number 13 to number 16. Shoots. Another points. Niners. Third number. Substitution. Three minutes and 40 seconds remaining time. Number 7, off kicks, right, and to make the 100-point lead. It's here. Now in their 100-point lead against the Montessori. Number 7, and to add up one more score. Number 7.
Remix. Pangka versus Rizal. Kaita. Juan Kaita. Another song. Good. Yung